tæ ka pli kani ka khon bun u chah e ka nong. Lai di chah di dukan. Kamwa chong ki chapa chapor. Aha, ym bien na lada kwah chah mi tæ phi lai cha yung nong. Biang wa re na ngam tæ, phi, le, le. Le. Yang khajiak yow lai wai duwar na neini nadien ma. Tom phær. Le khon le. Le psiah chini shapoh. Chong itu chong. Ym em sket ka sampun pha ma? Ym em ka style sñiaw kamwa klam ki mi. To mi tæ mi dang chong heitu nga yow lai peit chwa wa ka liang sula ka khon ma. E chwa yi nga ka um chi class ma. Ka yi ka um o ta. Chim kani ka um mi. Pha chong heitu ma khon. Yow theh cha i phi. Ngam bien tu da bai khian. Kani skhet ka khynnah tang theh lam pu yoh da ong kam bien a yoh dang da. Hom bang theh, kam theh mai dong. Dap ong pa ba theh dud theh pet ke bai. Ade, han bi yaw pa le me kwah u di dud pa se. Me kwah u sngai. Man le di dud nang. Sngai, cha di khia. Pa le di dud ma. Di nang nang sngai ma. Sawbam le e kata mura hini. Chim nong di katu ka cha wi wei sñiaw thngan cha mi na dooh ni. Tai wang pha. Bai khian nga la work chwa mo. Di khon di pha dang leh nga daw wan na hadien mo. To. Yow suk wa ki khia kan de. Wa tieñ nonghikai ka nong ma di i u pha, tieñ ki i tang khajiak le. Leh mi yow kamwa dooh thiah. Ta u dooh thiah. Pa i pha nang. Hei den, kamwa skhet da. Em bru mi ya ma da ka ni. Do mi la kat nga tæ em beit nong. I leh mi em em. Em yow pha. Tangwa sap ai mi ya ka. Ngan ai tæ ka tawat se ka khon wa mi ya do a. Oi ka tæ, ong pha. Tæ mi ya yi thej mut mi. Ish, se leh pha nga. Nga la mut a, em bru mi ya ba ne. Kam tæ na ai tæ em pu em kam chi i wa duk u duk tæ em u pait i. I diang ka mo ngap tæ. Pha em pha em be. Wa nga mut a, em duk jingkyrmen be. Bia dang em la ni mo. Le ong mi kam tæ. Yo ba diang ka, le ong kam tæ. Ka bru ka chon, ha ma sin yong, to pha wat. Sñiaw pha. E ka jubab ka yong pha. Peit yang ka, nga la bru, to yoh u la. Tangwa nga to, u khih stom. Ngai ajan, pynbiang pyntoh i pha. I video kwah ong i pha. Pdiang yang i tyrwa yong nga. Tip i o ye tæ wa man mi, tangwa ye kat tæ tem pu ye u e jubab i mi. To di la chwa mi. To kat tæ dang bun kamwa daw chet ja chet chura se daw peit ya ye ka khon. Ish to, ba tu lai o. Sñiaw bha e nga ka jubab ko bha. Mo, nga lai mi tæ. To di mi tæ. bood de na ka. Yow se kdar ka. Yow tikna ni rukom man ko. Hap tikna i o. Da ka man ka mon le. Kani wa kati yow sa ke jo o. Kaman hynda. Pha ym em kwah wa yoh i suk. Ym yoh pyrthai kani waroh. Kwah i thoh i suk bait. Nu wa yoh i tæ, ym kwah i suk. Pyrkhat wa duh i man bru kamni nong. Khat cha pyrkhat le ym poi. Ter so duh thiah duh dem i pha. Jingim bru kani toh poisa chari ki. Toh hi, itæ u ong mi le. Ngam em ong im toh. Kan mo mian na. Lada khoi mynsiem ba kat wa khoi le, lada bha ba kat wa bha le, em wa yoh itæ. Tangwa lada em ba ka spah. Ye u pynklep i waroh iwa leh ho. Lada man wa sih tam de. Ye u pynklep itæ wa leh ho. Itæ wa sih ho. Hanla ong mi kattæ le, cha ngam yoh ki kaitæ. Wa pha du chi no. Pyrthai yoh i ka life wa biang, yrkat wa kiwi tæ wan. Ya chong noh nga. Yow pynbiang lut e pha na dong cha dong. Kammon ki lai u me, nga ku da em kurim em khon. Pha kam itæ nang pyrkhat ha? Nga da tip ya nong, em kwah change ya ka life ha? Kot phi ni ju ju lifestyle yong pha. Waroh du i kwah hi o, tang ym tip o, kammon ong ya me. Ya ngam boi awri pha. Pynyoh ya dei kam. Nga u tip i pha na dong cha dong. Sñiaw yung da lan paki pha. Thied kari pha. Ya khon pha le u li buh skur ka. Chi ki skur kiwa rap standard. Pha ym boi awri pha. Ka pocket money 50,000 chi sngi nga u e ya pha. Nalor tiar si yun ni dong kwah pha. Ym phone pha. Haduh kattæ ong mi tæ, da biang, tangwa. Ym boi tangwa tangwa de pha. Pynkylla noh ini jingim yong pha. Kat ini miet kynthai pha sap ai ini miet kynthai pha. Chim ini bisa. Lada ym dep, pha pan mat. Nga u kular ba khlieh pha na khlieh kjat. Katni jingleh bha mi nga tæ, em lad yo di wi tæ wan su kylliang i mi. To, ham wa awri wi tæ, len lai noi.